Мен гьали сизни эсигизге салма сюемен. Шо апрель айда Дагъыстанны президентине йиберилген обращенияда не зат язылгъан эди, не талап эте эдик деп. Президент Республики Дагестан отдал распоряжение правительству Республики Дагестан для изучения общественного положения Альбиркен, Таргъу, Кахулай. И чтоб принял решение. Биринчи масъала о восстановлении статуса наших посёлков. Выделить их из состава города, сделать самостоятельным, чтобы у них свой был этот юридическое лицо, счёт в банке, свои представительные органы и другие как необходимые органы. Сонг закрепление вот этих земель за этими посёлками. Бирдагъысы признать нас репрессированным народом. 44-нчю йыл мучылышланы башгъа миллетлени йимик, Кавказдан сегиз миллет болгъан. 20 райондан, Дагъыстандан да гёчюрген эди бош болгъан ерлеге, мучылышлар гетген юртлагъа. Шолар булан бирче таргъуланы да, кахулайланы да йиберген эди Альбиркенге. Сиз билмей деп айтагъан заманым тюгюл. Айтма сюемен. Шо бириси миллетлер бек къыйналдылар. Шолар булан бирче гетген биз де къыйналдыкъ шо кюйде. Раз оланы признать этген буса репрессированный деп, гьукумат кёмек де эте буса олагъа, шо яхшылыкъны бизге де этигиз деп. Шо мурат булан язылгъан эди, айтылгъан эди. Онда бираз къыйын затлар бар. Гьали бара туруп айтарман, ону чечме кюю де бар. Сонг бу бирдагъы масъала бар эди, о бираз тезде де айтылгъан эди. Амуркенгентде спорт комплекс этебиз деп. Айтыла эди, но этилмей тура эди. Гьали тапшурулгъан олар документацияларын, строительлени онгарып туралар. Бирдагъы бар эди масъала, шу ерде, юртда, шу бизин артыбызда юртларда, сизге ал якъдан бола. Торкъалиге къошуп къойма герек, район этмей отдельный. Торкъали гьали къошулгъан кюйде къоюп къойма герек деп, онда зат гене. Гьали шу масъалагъа къарамакъ учун, Залимхан айтгъанлай, президент комиссия эте. 20 адам, 20 адамны ичинде 15 бусурман, къумукълар. Таргъудан Абдулкъадыр, таныйсыздыр барыгъыз да ону, Умалатда бар. Магьаммат-Амин де бар. Кахулайдан Залимхан, Альбиркентден Саид. Онда бирдагъы жагьил яш бар, Шамил микен, шолар. Мен айтма да айтгъан эдим. Шо заман жыйылгъанда мен чакъыргъангъа баргъан эдим. Сёз бергенде де мен айтдым: мен чакъырылгъан адамман. Сиз министрлерсиз, булар олтургъанлар, члены комиссиялар. Удобно тюгюл магъа башлап сёйлейим, сёйлейиз. Айтгъанда сорадым, яратды, айтдым билген, англагъан затымны. Гьали бир-эки айны узагъына шо комиссиягъа бара, геле, сёйлей, гьар гюн аватала, аватала олтуруп, гёрме де, таныма, билме сюймейген гишилени де, сюйсе чарасыз болсун, сюйсе ошатсын, ол сёйлеген болулар. Мен арив этейим сёзюмню деп айтмайман. Шолай бир заманда жагьиллеригиз, башын сиз вакил этип йибергенлени, олтуруп гьукумат булан сёйлегенлер тюгюл эди. Бажарылды, этди шо. Яман тюгюл шолай бар буса адамлар. Мен айтма сюегеним, бирдагъы шу ёлукъгъан заманда президент булан, Магьамматсалам Магомедалиевич булан, о сорады, ихтияр берди сёйлеме. Мен айтаман уьч масъаланы гьакъында. Репрессия, топуракълар, сельсоветлер. Шо затланы гьакъында сёйледим мен шогъар. Шо къыйынлыкъланы биз де гёргенбиз. Барына да признавать этген, бизге, ну, выпали. Къумукъ халкъ репрессированный тюгюл, барын алгъан заманда. Но уьч де юртдан, бирдагъы юртлар да бар, увакъ юртлар. Шо башгъалар гёрген, депортация этилгенлер, шо къыйынлыкъланы бизинкини гёрген. Шонда язылгъан ерде, балалар, репрессированный деген язгъа, таргъулар, Кахулай, Альбиркентни де къошугъуз деп айтагъан заманыбыз. О бириси. Топуракъланы гьакъындан. Биз хоншулардан, башгъалардан тилемейбиз. Оланыкин алып бизге бергиз деп. Биз ата топурагъыбызны къайтаргъанны сюебиз. Халкъгъа, башгъа миллетге, Дагъыстан халкъгъа Къыйын болгъан заманда биз кёп кёмек этгенбиз, къумукъ халкъ кёп кёмек этген олагъа. Гьали бизин моральный право, рассчитывать этебиз. Шолар англама герек. Содействие болгъанны этме герек бизге. Бирдагъысы восстановление статуса. Шу уьч вопросгъа мен зат этгенем. О да къайсы да булай енгил иш тюгюл, заман тарыкъ оланы этейин де. Но бажарылагъан зат. Главный, олар этмек учун харж чыкъмай. Ёкъ деп айтып болмай о затланы. Сюйме герек, сюйсе, рагьмулу болса. Мен ону айтаман, о саялы сиз рагьмугъузну вот гери урмагъыз бизин, кёмек этигиз деп. Залимхан да, Магьаммат-Амин де сёйледи башгъа масъаланы гьакъында. Мен айтма сюегеним, тынглап, уьйню еси нечик къаршылай гелген къонакъланы. Президент шолай сорады, тынглады айтгъан сёзюбюзге, сонг оьзю де сёйледи. Муну булай айтып зат этгеним, концентрировать внимание. Газетлерде яза, адамлар айта, магъа звонить эте. О, уьстюгюзге чабып, сиз бираз къалгъан токъаламагъа алып зат этип. О тарыкъсыз юмакълар бар да. Бираз айтмай къояйым. Не серьёзный дело. Мен айтма сюегеним, гьали барыбыз да тынглап битгенден сонг, Магьамматсалам Магомедалиевич айта, комиссиягъа, онда олтургъан есиклери бар эди, юристлерине, управление начальниклерине, олар, башгъалагъа да, Залимхангъа да, Магьаммат-Аминге де. Сиз де къошулуп, ишни токътатмагъыз, шу масъала, салгъан масъаланы артына чыкъгъанча ишлегиз. Сентябрь айдан артгъа тартмагъыз, битдиресиз деп. Гьали бириси. Топуракъланы да, шу ерни де айтды, башгъа да, сизге де аз да иши. Къыйыныгъызны, тынчыгъызны билемен, кёмек этме де сюемен, этме де этермен мен сизге шонда. Булай гьали юрегигизге алып, умут этип, башгъа кюйде масъала чечилип къалса, зат этмегиз дей. Топуракълар Россияныки, рекреационный дей олар топуракълар. Россиядан Дагъыстан алма герек. Еси болмайлы, мен ону этип болмайман сизге. Заман тарыкъ огъар. Ёлну табыгъыз деп, бир дагъы айландырып айта о зат комиссиягъа, юристлеге. Шу масъалаланы, айтгъан масъаланы чечмек учун ёл табыгъыз деп. Аллагь буюрса, сав къалгъан гиши ёлгъар, этер дагъы онда. Бир дагъы затны мен айтар эдим, гьали барын мен битдирип къойсам яхшы тюгюл. Не каждый должен, каждый. Бир дагъы ягъындан не зат этсек де, биз закон ёлун этме герекбиз. Мен ону башындан берли айтаман, мен таныгъанлар биле, мен оьмюрюмде де шолай гетип бараман. Эришип, урушуп, къоркъутуп, бизден бир зат этип алып боламысагъыз, сиз умут этмегиз. Не давите на нас. Къоюгъуз бизге этмей. Не тюгюлсе де, бу сагьат Эндирейде, южный районларда, башгъа ерлерде де шулай къавгъалар бар. Барысы да тилей, айта. Огъар шу биз айтып да токътадыкъ, биз оьзюбюзнюкин тилейбиз. Олар башгъаланы, другой вопрос. Мен зат этегеним, гьали бирлери мунда сёйлегенде, жан беребиз, мунда къырылып гетебиз дей. Жан кёп аявлу зат, алгъасамагъа тюшмей. Бир дагъы бир затны айтайым, бугюн 22 июнь, 41 йылда дав башлангъан, 70 йыллар, 71 йыллар гетген. Кёплер оьзюню аявлуларын тас этген заман. Гьали бу сагьатда да бирлерини гёзьяшлары да къурумагъан. Гьали мен де тюшюп алгъыза, я, жайлар, барайыкъ гьали онда. Мен айтгъан, кимге тарыкъ бу топуракъ, сизде, бизде болмасакъ? О саялы сабурлукъ тарыкъ. Сиз оьзюнг сёйлегенни, айтагъанны айтарсыз. Жамият нечик тюз гёрсе, мен де жамиятны бирисимен. Шо жамиятны ёлу булан мен де юрюжекмен. Мунда сорама сюеген затларыгъыз болса, сорап бизден, билмеген шу гиргенлерден сорарсыз. Мен де шо вакиллерден бириси эдим, президентни янына гирген сонг. Шонда гирген сонг президент булан олтуруп сёзюбюз болду бизин. Бу башгъа затланы ары ёкъда заман тарыкъ. Бир айлар, эки айлар, уьч айлар деп булар айта. Районну этмеге не маъналы этип бола, репрессияны нечик этип бола. Тек биз шу топуракъны масъаласын салгъан эдик. Шу Къараманда бугюн биз гирген ерде. Шунда шо айтды бизге, шонда бу сагьат судиться этип тура, гьа, биз республика судиться этип турабыз Минимущество Россия булан. Биз айтдыкъ, уттургъан чы бизин Минимуществобуз российскийге. Бу айтды, гьали Новолакский район судиться этип тура шу топуракълар булан, деди, Росимущество булан, то есть лесной хозяйство булан. Бу топуракъ, дей, решением третьего съезда гёрсетилген лакислени жамаатына деген. Биз айтдыкъ, бу сагьат шонда бизин лакис къардашларыбызны тюгюл уьйлери тургъан. Бу сагьат шунда бары да министрлени уьйлери токътап тура. 120 гектар топуракъ гетген, къалгъаны да шунда 75 гектар топурагъы да сатылып битген шуну бары да. Шу гьукумат ёл булан бары да терс иш этген. Шунда гиргенлер де, сатгъанлар да, бу сагьат ишлеп яшап турагъанлагъа. Мунда биз гёрсетдик постановленияны, правительство булан оьлешинген, Новолакский район булан оьлешинген, сельский администрациялар булан оьлешинген, Кумторкалинский район булан оьлешинген, Министерство лесного хозяйства, Министерство спорта, башыгъызны нетейим аврутуп, кимни гючю, гьалы болгъан буса, бары да шундагъы топуракъны талап, тырнап тургъан. Шо саялгъа бизин жамаатда ихтияры бар экенге, не ихтиярыгъыз бар сизин деп сорады. Биз тутдукъ гёз алгъа шо колхозну кагъызларын. Бу сагьатда да, бугюнге бир закон булан да шо бизин колхозларыбыз бузулмагъан. Он дееспособный и действующий по закону. Колхозланы къурагъанда бизин аталарыбыз оьзлени топурагъы булан, оьзлени гьайванлары булан гирип къурулгъан о коллективное хозяйство деген зат. Гьар ким оьзюню мюлк есилиги булан гиргенлер шо колхозгъа. Я, олай буса, неге судиться этмейсиз дагъы сиз? Олай кагъызларыгъыз да бар тура къолугъузда, деди. Биз айтдыкъ, биз судиться этип болмайбыз. Неге десенг, бизин муниципальное образование тюгюлбюз. Мы не юридическое лицо. А так, гьар адамдан жыйып бермеге, это гьар нече де жамаатны вакилини ихтиярында бар судиться этмеге. Биз бажармайгъан затны о саялгъа гирмегенбиз, дей. Я, шагьарда да бар чы сизин топуракълар, дей. Биз айтдыкъ, шагьаргъа да берилгенин билебиз, 6200 нече гектар топурагъыбыз. Биз огъар да компенсация требовать этежекбиз, дей. Гьукумат гёрсете шолай. Если в интересах республики, къайсы буса жамаатны топурагъын алгъан буса, къайтарышын этме тарыкъ. Я, шо топуракъ болмайлы нече адам бар, яшлар, сизде очередьде, деди, уьйлер зат этмеге. Биз айтдыкъ, 3500 бар Учдеюртда молодой семьялар, которые требуется улучшение жилищных условий. Я, дёрт-беш деп сёйледи, я, аз чы сизге о ер. Биз сизге 200, 300 гектарын деп сёйледи булар. Берейик под индивидуальный строительство. Ну, биз айтдыкъ, жамаат биринчи шуну бергенни сюе къолуна, сизге инанмагъа учун. Гьукумат нетмесе де къарар шулагъа тюз гёз булан деп. Шонда шо биз сёйленген сёзюбюз. Бу сагьат шо айтагъан кюйде шо да айтды. Мен сизге шо топуракъгъа бир решение де берип де болмайман, деди. Мени ихтиярымда тюгюл, деди, шо топуракъ. Шо топуракъ саялы гьали суд юрюлюп тура, судларда шоланы ишлери. Комиссиягъа да айтды, шо депортация бола, болмай деп сёзюбюз болду мунда. Комиссиягъа да айтды, онгарыгъыз, шулар айтагъан зат бажарыламса, шуланы статус депортированных бермеге, шо муниципальное образование. Биз айтдыкъ, ону булан битмей, бизин колхоз топуракъларыбыз бар гьали де къалгъан. Масала учун, Кахулай жамаатны колхозуну топурагъы 760 гектар бар, Шамхал тирменни тюп якъда. Бу сагьат Амаровгъа берген, 60 ат сакълай. Мунда буса бизин жамаатыбызгъа уьйлер ишлеме ёкъ деп. Гёз алгъа алды, шолар зат этербиз деп. Шо болгъан сёзюбюз шонда гирип айтгъан затыбыз. Шу топуракъгъа бу сагьат бири де бизге жавап бермей. Шу талавурда шу топуракъ. Шо саялгъа сёйлеме сюегенлеригиз бар буса, чыгъып шунда айтсагъыз сиз де. Биз сизин къарарыгъызны етишдирип, сизин сёзюгюзню ер этмегенбиз. Тек адиллик этгенлик булан бу бизин гьукуматлагъа, Аллагь ёлуна гёрсете адиллик этмеге. Биз адиллик этип, осаллыкъ этмегенбиз шунда. Гьали муна жамаат, сиз бары болгъан ишин де, гьалны да билесиз. Сиз де оьзюгюз къарап, нечик иш тутсакъ яхшы, не болайыкъ, нечик этейик деп, оьзюгюз чыгъып сёйлегиз шунда сиз де. Сорама сюеген затыгъыз бар буса, сорагъыз, биз жавап берейик. Шуна, в принципе, айтылма да айтылды, мунда айтма зат да ёкъ. Шуна жамаат нечик, биз шуна гиреген ниетден гирген эдик. Аллагь учун жамаатны сёзюн гётеребиз деп. Гьали де шо ниетибиз, шо гьали де шолай. Шунда нечик гьукму чыкъса, шо кепде жамаатны сёзюн гётерип юрюмеге шолай ниетибиз бар. Тартынмай чыгъып айтыгъыз, жамаат. Неге десенг, бугюн действительно важный момент шу тангылавну ишин гёрмек учун. Тартынмай айтыгъыз. Кёп сав болугъуз. Гьали Абдулкъадир агъай айтма сюймейми дагъы? Айда, мунда шагьарларда, юртлардан да гелгенлер бар. Мунда гьали сиз бир заты бар, мен сизге айтаман. Мунда общий болгъан маънаны айтдыкъ. Гьали сиз жамаатны атындан айтма тарыкъсыз. Не иш гёрме тарыкъ? Биз шунда язгъан кагъызыбыз да бар, къарарыбыз. Сюе бусагъыз, шону охуюм. Геч болуп къала деймисе, янгур ява деймисе. И артда сиз де сёйлерсиз оьзюгюз де. Муну биз онгаргъан эдик. Тек бу дагъы да сиз айтгъан затланы да къошуп, шунда сиз нечик тюз гёре бусагъыз, нечик айта бусагъыз, шону язып йиберебиз шу резолюцияны. Залимхан, нечик этсек яхшы болар, шону айтсанг. Сиз чыгъып сёйлегиз, сиз нечик этсек сюесиз. Жамият айтгъан зат болар, нечик, Залимхан. Мунда айтыгъыз, не этме тарыкъ? Нечик этсек яхшы болар деп сорайман. Нечик гелгенбиз? Ярай буса, къарагъыз сана, шунда хабарны къояйыкъ, ер-ерден сёйлеген. Гелип шунда микрофонну алдына сёйлегиз, тартынмагъыз биригиз де. Нетсиз тартынып, айтагъаныгъыз бар буса, айтыгъыз. Салам алейкум. Мен, например, мнением шулай. Шуланы муна выбирать этгенбиз муна уьч де юртдан, муна Залимхан, Магьамматамин, Саитни. Шулар юрютеген кабинетде барагъан ерге барсын, а биз оьзюбюз жамиятлыгъыбызны гёрейик, шунда ерлерибизни уьлешген салайыкъ, палаткаларыбыз да къайтарыла, ишибизни юрютейик барын да. Ишде шолай мнение. Шундан чыкъмагъа хыял да ёкъ. Этейик бары, оьзюбюз жамаатны осваивать этейик. Ишлеп берме тарыкъ. Къайда, жагьиллер, чыгъып сёйлегиз. Айтасыз, сёз бермей деп сизге. Чыгъып, къайда, тартынмагъыз. Гелигиз ба, недир бу? Барыгъыз да тартынып турамысыз? Сизин муна барагъан заманда шонда шопурагъыз гезди бара, Залимхан. Сизин муна барагъан заманда шо Аллагьгъа совет старейшина не апармадыгъыз? Магъа сорав. Гьа, барына сорайман. Совет старейшина нетме бармады о заманда? Не, олагъа ярамай. Башгъа вопрос. Гьа? Башгъа вопрос мунда гьали сёйлеп. Уьчев баргъансыз правительство. Къалгъанлыкъ оланы да алып баргъан буса, Аллагь рагьат болмады сизге. Болмай эди. Англашылды, мен башындан англатдым болгъан кюйюн муну. Может, сиз эшитмегенмисиз, билмеймен. Мен шунда чыкъгъанман, мен Айдемиров Магьарам Айдемирович. Давайыгъыз, яшлар, тангладан тутуп къазып шуну фундаментлер де этип башлайыкъ уьйле. Тарыкъ буса, трактор булан сюрейик шу затланы барына, тиреклени барына тайдырайыкъ. Дагъы кюй ёкъ мунда. Булагъа къарагъан учун пайда ёкъ. Булар тартып тура сентябргъа, гюз гелгенче, гюзден сонг баягъы къыш геле. Шундан оьзюбюз къачагъан кюй этме сюе шулар. Мени мнением, къарагъыз оьзюгюз де. Мен айтагъан кюйде, муна жамиятны атындан айтаман, шуну этип башлайыкъ бар затны, давай. Гелгенбиз, шулар айтагъан кюй, къайтара салайыкъ палаткаланы да, къайтара бегитейик, давай этип башлайыкъ уьйлерни. Бир дагъы бир айтывум зат, Залимхан. Муна ана шу дагъы баргъанда окъ шонда, Солтан болсун, ким болсун, халкъны къырыйына гелсин, шо депутатларыбыз къайсы болса да, Солтан болса да гелсин шунда халкъны къырыйына. Таман кабинетине барып, ялгъанына тынгладыкъ, айтгъан сёз де табылмады. Муна лично мен де баргъан эдим шо комиссиягъа. Гьали энни халкъны къырыйына гелип айтсын. Халкъ да эшитсин. Биз эшитген 30 адам йимик, шу халкъ да эшитсин. Гелсин. Ассаламу алейкум. Мен разимен шу Залимханлар, Магьамматамин агъайлар юрюгенни, этген ишни, шогъар разимен мен. Дагъы да мунда ихтияры ёкъ президентни де, бирини де, мунда бизин гелип ата топуракълагъа чыкъ деп айтмагъа, гет деп айтмагъа. Оьзюню барып районуна разбираться этсин, оьзюню топуракъларына, бизинки, бизин кюйде ата топуракъларын къойсун. Шунда биз строить этербиз, Аллагь буюрса. Шогъар да мен разимен. Шундан чыкъмагъа чыкъмайбыз бир ерге де. Палаткалар къургъан буса, тангала билсин, шунда уьйлер къурабыз биз. Шону да билсин. Барып онда оьзюню юртуна, башгъа ерге разбираться этсин, оьзюню атасындан къалгъан топуракъларына. Бизин атабыздан къалгъан топуракъларына къойсун мунда. Сав болугъуз, баракалла. Биз шунда бир ерге гетмейбиз, Аллагь буюрса. Ассаламу алейкум, жамият. Ибрагьим айтагъан, Залимхан этеген, Магьамматамин этеген затлар бары да тюз затлар. Биз уже инанмайбыз шу бизин айтагъан гьукуматгъа. Неге десенг, къуру алдатып тура шолар бизин. Шуна айтгъан кюйде барыгъыз да къолну да гётерип, зат этип, къазып фундаментлени де уьйлер этме тарыкъ, яшлар. Шундан биз чыкъсакъ, дагъы бизге уже дагъы гирме ер ёкъ. Олар бизин алдаталар. Гьали де алдатгъан, дагъы да алдатажакъ. Мен къол гётеремен шунда уьйлер этмек учун. Чыкъма да чыкъмаймыз биз гелгенде, биревге де инанма да инанмайбыз. Шу только бизин шунда юрютеген адамлардан къайры. Къарагъыз, жамият, оьзюгюз ойлашып. Сав болугъуз. Мухтарали, Львовскийден бу бизин. Ассаламу алейкум, жамаат. Гьали бу сизге айтагъан затланы биз 28 апрельде 2010 йыл президентни авзундан эшитгенбиз. Бары затны арив этерикбиз деп чыгъарып йибергенибиз. Биз де арив инанма да, президент айтгъан сонг арив болур деп, шулай турдукъ. Сонг бизге айтды, нулевой вариантгъа гелтирейик. Сиз о гирген топуракъларыгъыздан чыгъыгъыз, янгыдан башлайыкъ, хабарыбызны, лакъырыбызны шо кюйню закон ёлу этебиз деп, шулай ёлгъа салып турду. Гьали нулевой вариантгъа гелтирип, нулевой вариантдан лакъыр этмеге биз разибиз. Но разибиз. Революцияны заманында бизин къумукълар топуракъларын къайтарып берсин, шо нулевой вариантдан башлайбыз. Шу затланы эшитген заманда ойлар геле. Бир илли инсан тебренмеге тарыкъ тюгюл гелген еригизден. Салыгъыз кюрчюлерде, ишлейбиз уьйлерде. Атасындан къалгъан топуракълар ёкъ. Ата-бабаларыбыз Акъсакъ Темир заманындан берли топуракъгъа ябушуп дав этип гелген только къумукъ халкъ. Бизинкилер бары да. Оьзлени тавларына барып этсин. Давун да, бар затын, топурагъын оьлешсин. Муна тарыкъ тюгюл, муна еси бар. Кёп сав болугъуз. Ассаламу алейкум, жамаат. Орусча сёйлейим мен. Муна интернетге, затгъа йибергенде англамай бирлери. Терсине айландырса бизин сёзлерибиз. Они сказали, комиссию будем составлять здесь. До сих пор где были ихние комиссии? Вот эти все планы, говорят, незаконные. Видите, стоят вон с левой стороны, сколько хотите домов. Так же надо нам построить, и пусть потом разбираются. Надо не выходить отсюда, а строить. Мы не берём чужое. Мы на своей земле. Дайте людям жить нормально. Хватит продавать. Комиссии, это стопроцентно уверен, те же люди, которые здесь замешаны в продаже этих земель. Больше никого нету. Так что давайте будем стоять на своём. Эти, как говорится, красными яйцами уже под мышками у всех, наверное, полные. Рассказывают, рассказывают, и всё. Выйдите отсюда, ничего не получите своё. Яшлар, биз кюйде яшадыкъ. 20 йыл алда да биз алда чыкъгъанда, шулай бизин алдатды олар. Бизин уьстюбюзге автомат тутуп гелгенлери мунда уьйлер ишлеген. Махачевден башлап. Биз о миллет айырмайбыз. Ну, олар бизин уьстюбюзге автомат да тутуп, артына адамлар да булан гелген эди. Шо кюйде ари-бери булан къуваланды. Шулай гьар сёзлер булан. Эндиден сонг къалгъан яшларыбызгъа да, сизге де, сиз учун биз де чыкъгъанбыз, дагъы да чыгъарбыз. Чыкъма да тарыкъ тюгюл, тынглама да тарыкъ тюгюл эндиден сонг уже. О тынглай буса, гелип бир сама бизин халкъны уважать эте буса, телевизордан сизге ер етишмей буса, дагъы да беребиз дей, башгъа юртлагъа барып, олар олтуруп, оланы хинкалларын ашап, чайларын да ичип, шунда шулар не этип тура, не зат этип тура деп сама айланып бир гелдим шоланы. Булар бара оланы уьстюне дагъы да. Булар янгыз тюгюл муну решать этеген. Биз халкъбыз решать этеген. Сав болугъуз. Агъа, шу яшларымны снимать эт. Идрис! Идрис! Снимай! Салам алейкум! Къазаны. Президентни обращениясы бар. Народный собрание башлажакъ. Шону гьакъындан да шуну къошуп атаман. Топуракъгъа. Рази тюгюлбюз. Рази тюгюлбюз бизге. Сонг биз ойлашайыкъ. Рази тюгюлбюз. Алдынгъы положениеге къайтарсын. Гьали шу масъаланы бир дагъы айтайым, бир дагъы айтайым, ярай буса, Залим. Муна гьали мунда къара, газетлерде де яза, пример айтаман. Уллуларыбыз хатири къала. Мунда къалма тарыкъ тюгюл. Мунда гирип жамиятны къырыйына да халкъ булан гьаллашма тарыкъ тюгюл. Гьалын билмек учун биревге интервью берген кюйде. Муна халкъ булан ойлашып берме тарыкъ интервьюну да. О бу якъгъа кимдир чортлап турайым. Башгъа болма тарыкъ гетир шунда. Къайдан сёзлени язагъан. Халкъ булан решать этсин, жамият булан. Атилер бирев де айтмасын. Муна халкъ айтгъан, биз халкъ. Шунда гьали Зайнутдин агъай айтгъан затны англатма сюемен сизге. Президент де, президент послание йиберген Народное собрание Республики Дагестан. Все отгонные земли передать сельхозназначение, все земли сельхозназначения и отгонные земли передать в частную собственность. Гьали шо бу сагьат 300 минг гектар топуракъ бар да тюзлюкдеги. Шону сатма сюелер. Шону алып болажакъ, сатып алып болагъанлар. Шо саялгъа тюз айта шунда. Бизде колхозларыбызны топурагъы 8200 гектар топурагъыбызны биз язайыкъ шунда. Бизге къайтарсын. Сонг биз оьзюбюз къарарбыз, кимге тийишли бермеге, кимге тюгюл ону тийишли бермеге. Шо саялгъа шо да маънасы бар зат. Шону бары да жамаатлагъа айтылгъан, кёп жамаатлар да юрютюп тура. Бу гьукуматны адамлары, гёресиз, телевизордан берме тарыкъ, сатма тарыкъ деп тутгъан. Неге десенг, оьзлени акъчалары бар, бу сагьатда да шо топуракълар пайланып битген. Бу сагьат барыны да есиси бар, къайда барсагъыз да. Тек законсуз этилген ишлери. Гьали закон булан болмагъан учун шу законну тувдуртма сюе шулар шунда. Бизин депортацияны этип болмай дей, законда бар тура. Гийирип болмай дей онда. Оьзлери буса законсуз затны закон этип чыгъарма сююп тура бу сагьат. Шо саялгъа шону да сизден ихтиярдан гийирербиз бизин жамаатлагъа. Сав болугъуз дагъы да. Шунда бар да айтылмаса, сёз шунда чыкъмайбыз, бар зат. Бу айтмагъа кёп затлар бола. Айланып, айланып, барыбыз да айтып, ну, бир единственный шо точкагъа гелгенбиз, шунда чыкъмайбыз. Всё. Къарагъыз, яшлар. Биревлеге тюшген ер, биревлеге тюшмейгени бар. Бары халкъгъа тюшежек ер. Бир-бирибизни таламайыкъ, бир татывлу туруп, татыв булан яшайыкъ. Барыгъыз алажакъсыз ерлер, барыгъыз. Чыдамлыкъ тарыкъ. Дагъы да бар. Чыдамлыкъ тарыкъ, бираздан. Дагъы да бар мунда топуракълар. Бу ер булан бёлюнгенге бу сагьат гирип ишлеп турагъанлар. Ёлну о ари ягъында дагъы да 300, 400 ер бар. Умутугъузну уьзмегиз. Бар, бар да ер. Бар. 350 гектар топурагъыбыз бар, дагъы да 11 километр ариде. Бизин жамаатны топурагъы. Бир дагъы да булай зат бар. Гьали шу собрание жыйылгъанмы, алгъан адам ёкъ болуп къала мунда, кёбюсю. Мен гьар гюн гелемен шунда, 20-30 адам да болмай. Бириси денгиз ягъада бола, бириси машинлени ичинде. Гёрюнюгюз шунда, жыйылыгъыз. Алып гетип къаласыз барыгъыз да. Бирев де гёрюнмей шунда. А муна шунда собрание жыйылгъанмы, шунда да таймагъыз, яхшы. Особенно Жайылсюртгъа касается это. Биз уллуларбыз, сиз этеген ишни биз этип болмайбыз. Болабыз, бола, уллулар да тарыкъ мунда, уллулар. Уллулар тарыкъ. Но биз совет берип, къарап. Гьа. Но биз турабыз мунда, болгъан кёмекни этербиз. Дагъы да къошма сюеген затыгъыз бар буса, тайдырайыкъмы, къошайыкъмы? Топуракъдан къайры бар буса. Этме тарыкъ, ону къошуп. Талапгъа бар салып, шонда да къалап этме тарыкъ, шонда да берме тарыкъ. Олай буса, гьали башыбызны да инжите турмайыкъ. Булай болду. Аллагь буюрса, биз шу кагъызны да берип, среда гюн биз сизге айтажакъбыз, не ответ берди правительство бугюнгю бизин решениябызгъа. Аллагь буюрса, среда гюн, арда гюн дагъы да жыйылажакъбыз сагьат 6-гъа, нечик этсек яхшы. Биз 5-лерде жыйылса яхшы тюгюл. Биз шу жамаатны сёзюн етишдирип, шу комиссиягъа салып, шоланы сёзюн де алып гележекбиз, Аллагь буюрса. Залимхан, в среду в 5 часов лучше. После работы. Но сиз айтгъан сёзюгюз Шунда гьали жамаатгъа гелип тирелген, яшлар, иш. Тынглагъыз ярай буса. Гьали сизин бойнугъузгъа гелген иш. Гьали шунда жамаат ятса кийиздей, турса мюйюздей буса, вот ким экенни жамаат гёрсетмеге муна гелди гьали сизин. Гьали сизге бирев де айтып болмай, я мен этер эдим, президент де айтып болмай, неге десе болмайгъанын билдирди сизге. Бизге айтды, сизге етишдирсин деп, судда экенге бир зат да этип болмайман деди. Шо себепден, шо да болмагъан сонг, себеп ёкъ, бизге бири де айтып болмажакъ, биз этер эдик, бизге сорагъан бусагъыз, бизге айтмайлы. Гьали муна сизин къолугъузда. Гьарисини къолунда, мунда эсине гелмесин, мунда биревню башына, биревню бойнуна деген кюйде. Шо саялгъа гьали муна да жамаатны сёзю гелди. Биз болагъан ерде ер этмей туруп, къаст этдик, кабинетлерде гире туруп. Амма гьали иш булан, иш булан гёрсетме тарыкъ жамаат. Гьар ким оьзюгюзге ишлейсиз, биревге де ишлемейсиз. Тек барыбыз да бир жамаатбыз биз. Шону гёз алгъа алыгъыз мунда. Биревге бир оьрлендирмеге, биревню оьр этме, биревню ер этме тюгюл мунда жыйылгъаныбыз. Гьар кимибиз оьзюбюзню авлиетибизни ойлашып чыкъгъанбыз шунда. Шо саялгъа гелди заман, къардашларым, сиз айып да этмегиз бизге, биз булай тартып тургъангъа, адиллик этген булан осаллыкъ этмегенбиз, бир дагъы да айтабыз сизге. Тек президентни бетин де гёрюп, шону сёзюн де алып, гелип айтдыкъ сизге. Сиз чыгъардыгъыз къарарыны, нечик этме тарыгъын, вот шогъар табылсакъ, шо заман болажакъ жамаат, жамаат. Аллагь буюрса. Аллагьу Таала гюч-къуват берсин сизге. Амин я Рабби. Амин я Рабби. Алдыгъызгъа салгъан муратларына етишсин. Гьада шону булан бугюнге битдиребиз. Среда гюнге биз, Аллагь буюрса, шуну да алып барып, алып гелербиз. Среда не заман жыйыламыз? 5-де. Сагьат 5-ге жыйылайыкъ, Аллагь буюрса. 5-ге жыйылайыкъ. 5-ге жыйылайыкъ. Былай гюнлерде гелип турма тарыкъ. Гьа, гелме тарыкъ, былай гюнлерде гелме тарыкъ. Янгы среда.